dobry, nazywam się Anna Mikrus, z wykształcenia jestem architektem krajobrazu i w dzisiejszym odcinku powiem o magnoliach. Magnolie to drzewa lub wysokie krzewy liściaste. Wśród nich zalicza się ponad 125 różnych gatunków. Doceniane są głównie ze względu na swoje walory dekoracyjne, jakimi są duże, kielichowate kwiaty. Magnolie kwitną bardzo obficie, zasypując całe drzewo kwiatami. Gleba do uprawy magnolii powinna być żyzna i zawsze dostatecznie wilgotna, gliniasto-piaszczysta, próchniczna i ciepła, odczynie lekko kwaśny, pH 5-6. Do gleb słabych i mało urodzajnych należy dodawać torf ogrodniczy, kompost lub obornik, zaś przy zbyt wysokim odczynie pH pomagają nawozy zakwaszające. Magnolie wymagają gleby lekko kwaśnej i źle reagują na nawozy wapienne. Można nawozić je nawozami uniwersalnymi lub nawozami zakwaszającymi. Do nawożenia magnolii doskonale sprawdzi się wieloskładnikowy, granulowany nawóz Villa do magnolii z mikro i makroelementami. Nawóz jest ten bogaty w magnez oraz bor. Są to składniki niezbędne roślinie, powodują bujny wzrost oraz zawiązywanie mocnych i zdrowych pąków. Nawożąc młode rośliny stosujemy około 30-40 g nawozu na 1 m kwadratowy, niepełną garść. Przy starszych nasadzeniach dawkę należy zwiększyć do około 50 g. Nawóz rozsypujemy najlepiej pod zewnętrznym obwodem korony, gdzie w glebie znajduje się najwięcej drobnych korzeni włośnikowych, a deszcz najszybciej rozpuści nawóz. Następnie rośliny mocno podlewamy. Nawóz Villa wpływa także na intensywną barwę kwiatów magnolii oraz przedłuża okres jej kwitnienia. Dzięki szybkiej rozpuszczalności umożliwia on roślinom szybszy dostęp do składników pokarmowych w porównaniu z innymi nawozami granulowanymi. Ponadto brak konieczności mieszania nawozu z glebą oddala ryzyko uszkodzenia znajdujących się tuż pod wierzchnią warstwą gleby korzeni rośliny. System korzeniowy roślin jest płytki, dlatego podczas pielęgnacji nie zaleca się przekopywania ziemi wokół rośliny. Na koniec dodam, że należy pamiętać o intensywnym podlewaniu magnolii, szczególnie w okresie suszy. Rośliny te lubią wilgotne podłoże. Pomóc w tym nam może ściółkowanie gleby, które utrzyma prawidłową wilgoć wokół systemu korzeniowego.